Cek. Kurang iga makka anumu. Akkadua kasi melo menre tuli de' najaji. Alengi te kota, alengi te kota. Insyaallah. Baik, Bapak Ibu, mari kita mengawali dengan bersama-sama berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Semua. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah yang hadir ini, wajah-wajah penghuni surga semua. Bercahaya maneng je wita tappata, saudaraku. Alhamdulillah. Gara-gara cahaya mata so. Cahaya solawat. Di, di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam berada dalam lipatan selimut. Akkoniro. Sekarang kami lakukan. Yang menjawab salam, yang tidak menjawab salam, saya doakan mallumu yokko rutang. Insya Allah, mudah-mudahan semua kita yang hadir ini, saudaraku, masih gak mana ki bebas. Iriasengnge siga bebas, silessureng, bukan berpatokan pada berapa banyak kita punya tahanan. Deh. Saya 2 tahun 7 bulan. Alhamdulillah datang corona cuma 2 tahun. Masya Allah. Jadi aja mau peturannu, silessureng. Jangan berputus asa. Deh. 2 tahun 7 bulan, sisa 7 bulan lagi saya jalani. Datanglah corona. Weh, terima kasih banyak kok la corona tuh ya. Masya Allah. Iya, nala deceng. Iya, alhamdulillah. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Kepala Rutan atau yang mewakili beliau, yang dalam hal ini diwakili oleh Pak KPR. Weh, malolo na magarettak. Beliau banyak berbicara di dalam ruangan beliau. Kebetulan warga binaan yang ada di sini, engka pattaranakna beliau riolo. Oh iya, oh iya, iya, iya. Iya, Pak Narang. Ke-20 ni kapang dua tama. Pak Narang, tasellei asetta. Artina asetta itu neraka. Jadi mapella memang to asetta itu, Pak Narang. Tapi Pak KPR, minta tolong kita ganti namanya Pak Narang ini. Iya, ganti ki Jannah. Iya, pancaji sisa di suruga, Pak KPR. Ah, padang katau. Iya ko tama alena napaccio to anurena. Kenro yang dika. Masya Allah. Pesannya ko tama ki aja tapatama anureta. Ah, iya manenna iya. Masya Allah. Maju makkali coba nih, Kak. Iya. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Kepala Kemenag Kabupaten Pinrang, kami muliakan Bapak Ketua Baznas atau yang mewakili beliau, Pak Kawa. Iya. Oh, Pak Camat. Oh, Pak Camat. Ibu Darsiah. Aga anu tama ko? Kasubsi pengelolaan. Iya. Beliau ini saya kenal beliau, tapi dia kusi makarano semoga gaji atau semoga gaji. Alhamdulillah. Siapa lagi yang saya menghormati? Ibu Haji Netti. Iya, siapa lagi? Bu Mega. Bu Mega. Anak-anakku, saudara-saudaraku, Menteri Perhubungan, Ustaz Sultan. Alena talipongi ka. Iya, alena. Jadi saya dengan Pak Sultan itu sudah punya hubungan emosional, Besti. Saya punya mobil gara-gara beliau. Ih, degaga dui. Jadi ko melo ki engka otota hubungi. Ade, degaga dui kurettero. Be, akkara ka engka mo di ku 5 juta na 35 juta harus engka dui. Akkara ko melo mokki pinrangi ka. Weh, alhamdulillah, alena beliau. Setiap saya pakai berdakwah itu mobil, insya Allah, masya Allah, to appalanna lokko alena beliau. Amin ya rabbal. Secara tidak langsung saya mau sampaikan ke saudara bahwa saya sudah beli mobil. Aku. Aku mero tujuanna. Baik, saudara-saudaraku semua yang hadir ini, sehat-sehat ki? Alhamdulillah. Penting itu sehat, saudara. Namu degaga dui iya ko to sehat. Oke? Oh, micawai ko. Namu degaga dui iya ko to sehat, alhamdulillah. Di, Bu, de. Itu lagi. Apa tosi kasus tadi? Narkoman. Baik, saudara-saudaraku, di saudara-saudaraku berada di tempat ini, bukan ini kalian tidak hina. Iya. Tapi wedding jaji antum ini lebih mulia daripada orang yang ada di luar sana. Amin, ya Rabbal. Orang di luar sana, saudaraku, sehat, ya, diberikan kesehatan oleh Allah, tapi mungkin saat ini dia tidak berkumpul, dia tidak bermajelis. Padahal kita, alhamdulillah, nalengi kesehatan Puang Allah Ta'ala, nalengi kesempatan Puang Allah Ta'ala, kita manfaatkan untuk hadir bermajelis, kita manfaatkan untuk hadir untuk bersilaturahmi pada kesempatan kali ini. Apa kata baginda Rasul? "Man salaka tariqan." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata Rasulullah, "yaltamisu fihi ilman," niatna melo ilo mattuntu paddissengeng, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Apa kata baginda Rasul? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata baginda Rasul? Appalanna tudang-tudanna ummakku, yakko engka sipulung-pulung maringkalinga nasihat agama. Pahalanya umatku, kata Rasulullah, padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Oi. Oi. Pura mako aja manre tu. Duduk-duduk kita hari ini, wahai saudaraku. Makan jam mana jadi bajummu? Dia mana je melihat kok? Wah, masya Allah. Makan. Aja to. Ile jaga maya nata. Pai je tu ko maccarama kae mamencak katu. Aku mate. Makanya begitu saya dihubungi sama Pak Sultan, "Ustaz, engka wettu makaraka engka." De pa napoi tanggal ana makaraka engka. Melo mi matoka je tama ko we. Tapi de ku melo tama i tarungku. Melo ka tama maccarama. Masya Allah. Iya. Saya sudah rindu dengan tempat ini. Iya. Masya Allah. Mage. Mage ki. Aja mau patanre itu, anu, maitta maccarama ini. Tette 10 joko paja ini. Iya. Yang ketiga, apa kata baginda Rasul? Semua yang ada di sekeliling kita hari ini, tello e. Intinya semuanya itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. De nasalaiki silessureng sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal. Masya Allah. Makanya wahai saudaraku, setiap yang kita tempati di dunia ini untuk berbuat baik, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Onroatta mangaji, onroatta sujud, onroatta massempajang sunnah, itulah semualah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iya tu kamarata silessureng, insya Allah akan menjadi saksi nanti di hari kiamat. Iya. Makanya ya ko tamaki kamarae, buka, Bu. Rizal Candu ya kayaknya, iya. Arua tahun. Selamat, Besti. Akkara mukka ku tajeng-tajeng je, natalipong ka pura mana je nala nomoroku, engka panarangi pura to nala nomoroku. Siruntu ka okko pabbalu listrik. Nomoro tau sas. Kebetulan engka keluarga mate meloki tunda matasia. Utajeng, utajeng kenro je telepon narangi. Ah, engka je pale okko. Ah, betul-betul kau panarang, panarang. Neraka, neraka betul panarang. Artinya neraka itu narang. Betul-betul ini nanya. Kasus aga sih? Ustaz, icoba-coba mi. Ipada kita kena coba-coba mana mi? Di, kita coba-coba mi to. Mabaluki. Awalnya saya juga dulu coba-coba, Besti. Oh, ternyata. Oh, anu makanja teh. Wah. Masya Allah. Iya. Makkeda iro anggotae, ka kebetulan saya pernah tabe Pak Karutan, Pak Kafir. Saya kebetulan pernah di dunia kontraktor, Pak Kafir. Iya. Pura mana jete itu jama-jama ya kasi. Saya di dunia kontraktor kebetulan ya anggota aja nih tempuh ke sana. Ustaz, kalau ko malimpung kamponna Panarang. Kebetulan engka paket okoro. Paket proyek. Tania paket miring. Lettuka okko malimpung makkeda ro anggota yase otoe. Eh, saudara. Aga ji? Wih! Waja lalu umpacobaka makkoto aja. Bahaya itu. Polisi cappa'na itu. Cek, cek. Ai tes mu sisenna, sisenna, sisenna. Mau ditaruh kali, cek, coba ya. Betul. Nappa ro iya penyelengka. Malampe napasku, Besti. Kan kebetulan saya lahir di pinggir pantai Bulukumba. Pannange ka iya. Jadi iya ko pake-pake miring aja na mobbi ka. Masya Allah. Sisenna purai kucoba. Lisu ka lo bolae. Kuita ibu e, mapa na cantik ladde ji kuita ibu e. Masya Allah. Oh. Makanja te. Iya mani telepon anggota. Adakah? Makkeda anggota e, wasa jadi mumelo ka? De, pacobai sika sise. Berlalu, berlalu, hari berlalu. Oh. Iya mani loko amasangang besti. Masya Allah. Jadi awalnya coba-coba. Makanya tabe silessureng. Iya. Iya, ko suki aja sita coba-cobai. Ih. Ah? Magai? Cappu ni. Aja na tacoba-coba sidi. Yang ketua itu stigma ko. Ustaz, ai, de je kulle ya ko de ko masabu-sabu, ma, ai, pare sa di ko, ai, ten. Mapale ko tarungku gede mangiso. Na de toje tu mate de. Ai, tama toya. Hai, anu bebas tu ni, apa sih? Halo. Halo. Jadi iya tu ko tuli makkaraki, ai, de je kulle ya ko de ku makkoro, ai, mate ka. Mapale ko tarungku pada tu mangiso, de tu tu mate. Ini membuktikan makkeda iya tu makkoe silessurengnge. Melo mi to yacang. Oi. Kasus narkoba mana kije? Melo mi to yacang. Ya, ada tangkalinga di Bu Jeneti. Iya. Melo mi aseng tau e makkeda. De, dengan apa? Membalu kije kapang ini. Iya, tapa pisau ni Bunda di. Iya, apa pisau ni? Iya. Iya, na onro atta Bunda ya tabe he. Di sinilah kita tempat untuk berubah. Namu malaika eno bici ka kare he, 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 he. Eh, Mansur, Henry Mansur. Eh, narang, pappisauni, pappisauni, pappisauni. Tapi ko tania idi melo pappisaui aleta pa narang, tidak akan mungkin. Apa kata Allah? Innallaha la yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan merubah nasib satu kaum, saudara. Hatta sebelum mereka sendiri yang merubah nasibnya sendiri. Jadi ko tania idi roba saudara. Ai, de taulle merubah. Halo. Melo mopi ga? Apa? Melo mopi? Melo mopi ga tarungku? Halo. Kira-kira tabe melo mopi ga tarungku? Aja na pappisauni silessureng. Iya. Iya, apa itu di manyameng ke kowe. Tidak ada kekurangan di sini, saudaraku. Bahkan di tempat inilah, masya Allah, iruntu ni nyamanna lino kowe. Manre ki gratis. De to millau nanre, tapang kasi koki he, bongi, bongi majallo gai. De kana kua. Pokokna salah ndapi wattunna, ibongi nanre. Apa napa na de? Igongko pintu. Ya makkoro. Isaliwa silessureng. Ai, itu manre kure to millau. De kana kua. Okko we teratur anreta pagi ma, siang ma, malam ma. Matinroki najagaiki polisi. Isaliweng kinroki pura matinro najagai polisi. Pura kiga? Tidak pernah. Okko silessureng, masya Allah. Mangaji tau saliweng mangaji matoki okko, betul? Massempajang tau saliweng massempajang matoki okko, betul? Aga pi mappuasa tau mappuasa matoki we. Tidak ada kekurangannya. Berhubungan suami istri tau saliweng berhubungan matoki okko. Hah? Hah? Ode. Iya mitu masalahna, saudaraku. Siddimi masalahna tau tarungkue. Oke. Dega nakua. Dega nakua. Napa kina? Bennengngi ada kamar bercinta, padahal we maittani anu. Sudah lama diprogramkannya kamar bercinta, tapi milau doaki silessureng. Tuli masikkiriki asuanni. Mudah-mudahan Pak KPR ibuaka ke kamar bercinta. Tapi kurasa Pak KPR ya kuangka kamar bercinta kowe. Tanian apa datu kowe. 104 datu, 1004 datu masuk apa. Magi napoji bi. Iya aja na jaji aja na tegi bakang. Opa. Opa. Di tempat ini saudaraku luar biasa. Massempajangi degaga gangguki. Betul? Mangajiki degaga gangguki. Iya. Bennengngi de maneng itikka kitu. Woi. Coba na de na itikka maneng kitu. Na de massempajang. Betul? Esso Juma'i lagi. Aja na makkada anu, esso Juma lagi. Iya pura malami wi. Maga mina natabblaka ni wasanna. Ni siasanna jero madokoi rohe. Buccu, buccu, buccu. Ayo, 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 ayo. Iya, buccu ya. Oke, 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 oke. Wah. Esso Juma. Masya Allah, batena kasi ku pasipulu dui. Apa mula kaya le kasi mattelpon. Halo, engka ga nomor jolo ko tadi. Engka si 50 sebbu. Halo, engka si, engka ga nomor dui mo ko tualenga jolo bantu. Engka si 100. Sipulungi 200 sebbu. Pakkatobba to ko masigie. Ugas motoro e loko masang. La ilaha illallah. Walengngi 200 sebbu. Lari na loko BTN-nge, okko terminal Paleteang, katu BTN ilaleng kutu. Masya Allah, kupakanjaki ni agaga e besti. Pura manenni kupasang agaga e. Udatte-datte ni. Cek. Mabolongi. Bolla nalengnga, tau acu. Masya Allah. Jadi memang dunia narkoba itu mesti dunia tipu-tipu. Nala de siruntuki silessureng. Illa doang aku tanah podo mana malampe umurumu, masiga ko bebas di. Sempa-sempajang ko. Jadi ini nang massempajang saliwat tu. Esso Juma'i lagi namululla mi jete. Masya Allah. Jadi syukuruki saudaraku, syukuruki. Maga, maga ko. Pada tamu. Oko jambang. Masya Allah. Jadi tapi saudaraku, saya tidak berceramah. Saya cuma hanya datang menghibur kalian semua. Di, ipaccotoni nasihai taccedde. Iya je tu kanja'na ko tu pura tarungku na tollo maccarama ko elona tai tarungku e. Makanya mancaji paccarama maneng ko matu isti. Iya sa. Ceramah apa? Ceramah apa? Pasul. Pak Sultan ini hafiz 30 juz loh. Beliau ini adalah alumni As'adiyah Sengkang. Nah, jong pandang enteng, iko rattu iye. Mu cobi-cobi gammai, madosa ko tu. Al-Quran berjalan, Besti. Iya, beliau ini, Pak. Alumni Sengkang 30 juz. Ustaz Sepi Sirajuddin, Ustaz Lettina mana? Pakkapala Quran. Najai tomi tu, Bang. Iya. Iya. Halo. Halo. Jadi saudaraku, bersyukurlah berada di tempat ini, nasaba weddikki masam. Oh, sini pe bolaku ira Bustang. Masya Allah. Iya, nala Bustang biasa tuli kusuro lo melli. Iya. Masya Allah. Halo, ada Ustaz? Aku jolo melliang anu. Kada kaja na jolo maciwa, wale mana kudi 20 sebbu. Pakai miring mina melo to maciwa. Kata gatu-gatu tau. Masya Allah. Jadi syukur ki silessureng kita bisa sholat di sini. Alhamdulillah. Tapala mana ni baca-bacaan sempajangnge? Tapi walekki semangat silessureng. Jangan sampai gara-gara bacaan mi sempajang, na de tu massempajang, jangan. Nasaba magi, lima mi wajib pakkutu lalenna sempajang. Berapa? Berapa? Lima ga? Lima mi yang wajib pakkutu sempajang silessureng. Yang pertama adalah Allahu Allah. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Apa lama namu apa surah Al-Fatihah? Ya, boleh mau Al-Fatihah, alhamdulillah pada-pada itu. Yang kedua ya, yang ketiga ya. Lebih leto kenapa ketuli-tuli? Yang ketiga asyhadu alla wa asyhadu anna. Yang keempat bersola. Allahumma salli wa ala ali. Yang keempat memberi salam ke kanan, mabbere selleng atau lo kiri sunnah mi. Tabe. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kasira. Ya, ko de tapa le doa iftitah, de namariga. Sunnah mi. Tapahang ya? Paham nih? Ko de tapa le doa iftitah, sunnah mi. Langsung naki bacai. Alham atau Alfa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Iya, ko pura sitabaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. De sigaga panguppu tapala kullu-kullu. Terus saya kullu-kullu. Qul huwallahu ahad. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iya, ko de sitapala iyaro silessureng. De namariga, sunnah mi. Langsung naki roko, baca-bacaan Ustaz, sunnah mi. Bangkit dari roko, baca-bacaan Ustaz, sunnah mi. Sujud ni, baca-bacaan Ustaz, sunnah mi. Bangkit dari sujud, baca-bacaan Ustaz, sunnah mi. Jadi ko gara baca-baca mi ade tu massempajang silessureng rogiki. Nasaba magi, lima mi. Aja marukka, aja marukka. Yang kiri punya. Biasa wallupai acara makkukkua engka anak gora-gora. Masya Allah. Iya, ko pura iyaro yang ketiga kapan dibaca? Tahiyat awal yarega tahiyat akhir. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut tayyibat. Iya, ko de tapalai sunnah mi. Langsung naki masyahada yang ketiga. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Setelah syahadat yang keempat Allahumma salli. Ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ustaz, iyaro salawat pada gaga Sayyidina mage, pada-pada mui. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Ustaz, sisemmi Allahumma salli ala Muhammad, cocok mato. Ustaz, engka ga salawat maponco-ponco nero? Engka, sallallahu alaihi. Ustaz, engka ga salawat maponco-ponco nero? Engka, sallu alan nabi. Ustaz, engka mopa ga maponco nero? Engka, sallu alaihi. Ustaz, engka mopa ga maponco-ponco nero? Engka mopa, lakuttu. Engka mopa. Masya Allah. Tappu bawanni asenna Nabitta Muhammad. Salawat mato sanganna tu. Budai tu mangandi teh, budai. Oh, budai. Jadi, bahasa mangandi mitu tau? Ah, bahasa Matinjo mitu tau? Oh, udah mo? Oh, iya. Ha, iya ko to purana massalawa, mabbarasellenni lo atau lo kiri. Sunnah ni. Allahu Akbar. Bismillah. Alhamdulillah. Allah Ta'ala. Iya ko de tapale baca-bacana. Rukuki baca-bacana sunnah mi, bangki dari ruku baca-bacana. Tapi aja tosi massempajangi. Sunnah mi. Sunnah mi. Sunnah mi. Maksudna namu de tabacai. Apa maksudna? Salah paham agama siki. Namu de tabacai. Tapahani? Yang ketiga bersyahadat, asyhadu an la ilaha. Tapala maneng mo syahadat e? Meli paressa maneng syahadatna i. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammad. Jangan pandang enteng itu syahadat. Kebetulan imam masigi ka? Iya, alhamdulillah. Saya Pak KPR setelah bebas dari rutan 2017 yang lalu, 1 bulan kemudian, engka parobiku mancaji imam masigi. Masya Allah. Kebetulan iyaro anggotae La Jubair. You understand Jubair? La Juba? Pajjama eskavator e? Kebetulan amurena imang yoko Masjid Al Falah. Pak Arifin almarhum. Malasai, makkedai amurena, "Juba, sappakang jolo na." Wah, malasai. Makkedai La Jubair, "Ai, engka moje kussengi, wedding ka passele-seleki jolo, tapi ai tau purai tarungku." Aga naseng amurena, "Kattania to tau itarungku. Nasaba purani." Sikamaraku biasa ira. Iko, iko, iko. Iko. Iya. Iro macam mo iro, ya sisa jere. Oh iya, le cakra. Iya si boye, iya. Oh, anggota. Oh, manusia. Berubah mana je kui tatappamu, partner. Bercahaya mana yang kita tappata, saudara. Ya, silakan, Roh. Wah, jadi, Pak KPR. Ye. Hah? Lanjut. Ibu Bepi. Ibu Linda. Ibu Linda itu akkadua nanobbi mattasia, pura toka nobbi ceramah pernikahan, de'. Oh, hatam Quran. Ih. Makanya tabe iro pegawai rutangnge ko engka carata, hubung-hubungi Ustaz Besti. Nappa pada moi je itu. Apalagi Ustaz Besti namu gratis. Ya, mereka. Gratis. Cuma ya ko lisu ka, ucarita ko tu. Kupudangi Pak Sultan makkadaka, "We, sukkuru ka taunda sika Pak Sultan." Makkadaka, "Pak Sultan, sia situ sadi." Makkadaka, "Pak Sultan, jaka mai itu tapi kiri itu makkada siaga rialengi Ustaz Besti. Nasaba Ustaz Besti lagi viral-viralnya sekarang, Pak." Ah, jalan. Saya keliling, Besti. Di Wajo, saya full, saya punya jadwal di Wajo. Kenapa gini? Iya. Di Enrekang, di Sidrap, Masya Allah. Iya. Jadi Pak Sultan, aja mau tapikkirikiwi. Iya. Tapi appanna-panna de' mualengnga. Ah, masessa ko. Masya Allah. Iya. Jadi, jangan sampai gara-gara iya mitu baca-bacana sampajang, iya de' tama sampajang, rugi loppo ki silessureng. Sampaikan ke keluarga yang ada di luar sana. Makkada, de' toji tu. Malomo mitu ko to melo massampajang. Lima mi. Wah, makanja toni sa dipaddissengammu iya. Allahu Akbar, Al-Fatihah, syahadat, salawat. Mabbarasalla dua tau. Lo kiri, sunna mi. Jadi kalau gara-gara iya mitu makkada, "We, mareppaka." Iya. Mareppaka okko galungnge, mareppaka okko darae. Aga reppai kina cinampa ladang jitu tajamai. Iya. Cau maya ko mareppaka ngurus orang. Tapi tabe, de' nacocok ji passu iye. Antu idi memang tomi. Namu pekkogi jama-jamangnge tajama silessureng. Iya ko to massempajang mua, insyaallah. Pakkulingaki, namu pekkogi jama-jamangnge tajama, iya ko to massempajang mua, insyaallah. Iya. Natulungi Puang Allah Ta'ala. Iya. Wedding jaji, saudaraku. Iya. Minungki iya essoewe, sicarigeng. Contoh. Iya. Minungi ballo tua iya essoewe sicarigeng. Tapi nadapi wettunna sempajang, tolo massempajang. Lisu siki. Natulung siki Puang Allah Ta'ala. He, sitanga carigenna. Nadapi si assarae, lo siki massempajang. Lisu siki, we sikaca manito. Nadapi si wettu sempajangnge, tolo massempajang. Masya Allah, justru lo ni mappangaja. Kenapa? Salat itu, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Maka itu panritata, wih, aja mau mupettu rennu, iya tanna Puang Allah Ta'ala. Agi-agi jamammu, iya ko to massempajammu, insya Allah, Allah yang akan membimbing kehidupan kita. Halo? Halo? Massempajangki. Iya. Di? Jadi sukkuruki silessureng. Ustaz, ya matu, mangapai? Wai indo, tu apa itu Al-Fatihah? Kada to ga, saya yakin di sini ada yang belum hafal surah Al-Fatihah. Ah, iya natu masalah tu, Ustaz. Iya ko, iya natu masalah silessureng. Lo bawang naki mabbarajama okko masigi. Itulah istimewanya berjamaah. Itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni tau munri. Itu tu. Kanja'na tu sempajang berjamaah. De' itarima Pu Imang, tapi engka sepurana itarima sempajanna, itarima manenni sempajanna Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. De' itarima Pu Imang, de' to itarima uranewe, tapi engka sap makkunrai tarima sempajanna. De' gaga kapang makkunrai ke massempajang, ah? Oh iya. Aja na musu massempajang, ah? Lala nak ko. Iya tu kanja'na berjamaah, iya ko de' itarima Pu Imang, tapi engka itarima makmum imunri, itarima manenni sempajanna timunri. Iya ko de' gaga siseng natarima Puang Allah Ta'ala. Imangnge de' to, makmungnge de' to. Apa kata baginda Rasul? Tettai natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala, nasaba najamai sibawa berjamaah. Itulah luar biasanya berjamaah, wahai saudaraku. Deh? Halo. Wattutta saliweng silessureng de' nengka to mangaji, betul? Bahkan sama sekali de' patossengi mangaji. Alhamdulillah, datang Baznas, nalengi Iqra. Yang belum tahu mengaji, saudaraku, ko ini, agguruki mengaji. Nih. Halo. Niga kekang mengaji? Niga de' panosse mangaji? Niga? Oh iya, magguruki ko. Aja kita masiri magguru. Inilah tempat terindah untuk belajar, saudara. Ih, de' gaga gangguki okkoewe. Ih, iyapa tu ko saliweng nappai melo Iqra na cobi-cobi na ki appoe. Wih, nenek, ikake mangiqra. Ha! Kamakkoro de'. Nappai kata-kata ni Iqra. Ikake. Baru Iqra 1. Guru memang nak yoppe. Dek. Iya. Candu. Guru ko mangaji, Pak. Musti toje tu maka de musti mangaji ko. Iya, sikamar ka biasa, iya. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, makkoniro. Hah? CDP? Hah? Iga si cede? Halo. Halo. Jadi jangan anggap tempat ini adalah tempat yang hina, jangan, wah, saudara. Iya. Justru di tempat inilah engkau harus merubah kehidupanmu. Iya, ko to masuk-masuk pappisauni. Iya. Oh, Ustaz, iya na itu, Ustaz. De nangka to siruntu bandarana Sidrap, tapi oh iya, ko nappa siruntu mana sih? Makanya ko bebas ki, Ustaz. Tania na wilayah Penrang na Lulla. Makkotoni ro ya biasa, wis. Okko ka lapas kelas 1 Makassar. Jadi saya pernah di lapas kelas 1 loh. Iya, apa tu ini okko mirutangnge. Lapas kelas 1, Besti. Siruntu manekki okkoro. Bandar jagoe. Iya, nero pertama ko okko biasa. Ih, maddomeng atang benni. Puh. Angkai bali bolana Ibu Haji Netti. Iya, angkai ka? Oh, de tega. Saudara, mila tulung aja lo. Hubungi jolo anggota yoko Sidrap. Nappa jaringakku iya, bah. Oh. Bukan kacang-kacang, Besti. Halo. Gaga aku tuh. Tamani mai. Wah. Ugas motor. Nalengnga tester Rio Pagaya. Tester? You understand tester? Paccoba-coba. Masya Allah, lisu ka, okko ka Marawi. Nattamaki luttu-luttu matakku. Kupaddiri motoroe. Mapa nangka borgol? Pappoke, pappoke. Sibawa Pak Firman. Masya Allah. Apa gitu? Apa, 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 apa? Boleh apa? Kaka. Apa li? Oh, kita kalau mari. Degaga gandeku. Astaga. Bampol pagakari rukun. Masya Allah. Kuburangi papoke. Angke jero lari. Oh, matema papoke. Pak, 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 pak. Akareke. Angke melo nakan aku. Cuk, cuk, cuk. Weh, masih pakai nyawaku. Karena kata paressana, ta paressana, ka, demi waktu aja ku ketanni wiro waktu. Ku pudangi ro anggota ero. Karena ta ketanni maneng ya, angka tester matu, yambai matu, ah. Iya, ko purani yambai, iye, lo naki mappoker. Poker mo pariolo, Besti. Masya Allah. Nasentere i Pak Firman, engka yawana. Yawana masina mangkaraka. Oh, mate nangkaya. Maka Pak Firman jaji ero. Kira-kira. Anu nairo lagi. Iya, iya, itu koi tikkani paui, namu pekko ki jagomu. Oh. Iya, lani HP-ku. Karena kapinraing ka jolo HP ta ko. Utalpeng mene ko, "Halo, Ma. Itikkanga." Iya, ro ko kuingarang ya Rasul, Masya Allah. Setiap engka munna ngalo, pokokna asal kuliweng iyaro Marawi ro, arasi, arasi, arasi. Engka tu jembatan tu, jembatan apa tikungan mako? Apa sokko tu tikungan itu? Kenangan yang sangat luar biasa, kurang. Tapi tempat itulah yang merubah saya sampai hari ini. Alhamdulillah. Jadi tidak ada yang mustahil, Besti. Makkaraga matu nakkarai. Aga naje matu ijama ko to bebas. Aja to paturanno saudara. Semua bisa kita rubah. Mappelo lagi wedding taroba tu. Melo gi paja mappelo. Halo? Melo gi paja mappelo? Angkalinga, ini terakhir nih, terakhir. Melo ki ka? Serius moki? Insya Allah pajaki mappelo. Paja, pajaki. Sebentar malam. Oh, wasengi anu. Wasengi ini sana. Iya, sana anu bucu. Lena. Sanre-sanre, ko tiang. Iya, wasengi ini kah? Ummang, wasengi ummang. Hah? Beh, alhamdulillah, macommo ki, Besti. Iya, makanja ji tonrong yang kowe we. Iya, ko madoko ki saliweng, napacommo ki latto. Yang keren, betul nih. Oh, ini jadi pole, ah. Ya, sabar aku selesai. Masya Allah. Iya. Iya, alena to, ya. Motoro aga. Taro mo jalan sama motoro tu, taro si motoro, motoro dinas. Semua labatti. iPhone 5 apa, iPhone 4 ku, engka mopi ko labatti lattu aku ke. Iya. Biasa tama bainena makkada, "Ustaz, iPhone tawakka." Ala bawa ni, ada parani ko cia ko male. Iya, na tu iPhone itu. Parasa-rasa ka biasa. Masya Allah. BPKB na matu aku kasi. Ulawanna kasi baineku batena napakacilaka, napakacilaka, kuruntu mutu. Iya matoje tu ko iya ijama silessureng makkasola-sola. Tania makkada idi bawang nasolangi silessureng. Tapi keluargata, anakta kasi biasa kasi millau de, apa, wana, oh, wana, apa, apa? Ah, kau itu pusing ki ini. Para langka moro dina. Pura si mattelpon, adakah? Masya Allah. Penengi ko makkua kiro silessureng idi mina solangi de na marigaga. Tapi baineta, anakta kasi keluargata. De, betul? Batena kasi manrasa-rasa tu kasi saliweng. Makanya tabe saudaraku, tasadari ni. Iya ko tania idi pada sadari ale, apanna pi. Betul apa betul? Iya, iya ko masuki mata saudara. Wah, tabe he. Iya tu aja masalah saudaraku. Tabe. Apa engka je itu makkoe. De naweddikki paja massabu-sabu, iya ko de gaga jama-jamang taruntu sebelum masuk ke saudara. Inilah yang membuat kita terkadang kembali melakukan itu. De. Namu pekkogi bateta, iya ko suki na de gaga jama-jamatta jama. Makanya sebelum masuki silessureng, passadia memang ni jamang. Pekkogi carana sa, ai ini mani. Wattukku iya masuk silessureng, alhamdulillah, mabbalu buburuka. Lettu makkokkoe nanre mopi pegawai. Begitu saya keluar, saya jual bubur keliling. Wah, pasul. Iya. Buburu nanre mopi, nanre mopi pegawai. Iya, biasa mopi Pak Muhajir. Iya. Pak Muhajir itu, kada kawa nara deceng de to tallupai ka Pak Muhajir. Maksudna tuli talli mopi buburuku. Masya Allah. Makanya biasa kole bonus. Iya, iya, kole ta dua, ta tellu, ta eppa. Jadi, apanna-apanna de gaga wedding tajama-jama silessureng ko tosuki, tapi pasti lisu siki. Saya pastikan itu kembali. Makanya harus beraktivitas. Ya. Kemudian, iya ko masuki silessureng, putuskan semua hubungan silaturahmimu kepada siapa yang berhubungan dengan narkoba. Putuskan. Iya. Wattukku masuk, engka maneng ni, engka ni teleponna ibunru, de, engka gala bunru apa? Ikiring ni. Nala deceng. Baru-baru ka masuk. Tengah benni, mammuni-muni HP. Makkeda ibu e, Pak, engka jero telepon tanya karaka. Niga si je. Putar. Halo. Enaki. Ini ke, iya je bunru. Magi ki bunru saya. Pole kana semalam pasti drop 2 gram. Ih. Kabunru de, nakasi kumelo de, nakumelo kututui. 1 bulan kemudian, akkeda tikkengngi La Bunru makkaraka, "Alhamdulillah." Tau melo je sadar tuli melo. Nacaccu ko lontara mesti. Iya kanjana je ko tusu selessureng tabe. Pada ini mani makkibua ki perkumpulan. Makkeda he, kendo sigi bersilaturahmi, tapi tania silaturahmi mako e. Micawa itu. Iya. Jadi harus beraktivitas, saudaraku. Ketika kita sudah sampai di luar, ya. Iya. Aktivitasnya apa, Ustaz? Ini mani, mabbalu-balu ki apa ko te? Atau monro ki okko masigi e. Iya. Mancaji parewa masigi ki silessureng. Iya. Makanja itu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja na kumita. Di, intinya, tabe wahai saudaraku. Baik-baik ki di sini. Di. Nyamang pakaje tu monroi ko silessureng. Manre ki, ijami ki, matinro ki, ijaga ki. Ai, pokokna olahraga setiap hari. Ai, isaliwang, ai. De nangka to olahraga. Oh iya, iya, mau paringerrang, ala di paringerrang kita. Halo. Iya, ko melo ki paja mapelo matu ko tanga benni wi. Biasa mana moki moto tanga benni? Idi biasa moki moto tanga benni? Moto ki maga? Teme? Oh, masuk pale. Tabe saudaraku, iya ko weddingi setiap moto ki tanga benni, iya ko moto na ki teme tabe, tidak semua orang yang tidur itu dibangunkan oleh Allah melalui kencing. Iya tu temewe saudaraku, uwere. Halo? Iya tu temewe, uwe. Pammase tu pole ri Puang Allah Ta'ala. De na iya manenna to matinroe, itaddu ko Puang Allah Ta'ala teme. Makanya ko to moto teme tanga benni, mala na kiwai jenne. Iya. Sebelum sholat tahajud, laksanakan sholat tau. Biasa mana moki massempajang toba? Halo? Biasa moki massempajang toba? Tabe silessureng. Aja lalo tasalaiwi sempajang toba e, tasiesso cukup dua rakaat saja. Ustaz, apa niatnya, Ustaz? Usalli sunnat at-taubah rak'ataini lillahi. Iya ko de tapalai bahasa Arabna, tabo bahasa Indonesia. Iya ko de tapalai bahasa Indonesia, siana tabo bahasa Ogi. Puang, mannia ka massempajang toba ruang rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Kapan dilaksanakan, Ustaz? Ini mani. Meloki ele, meloki, tapi makanja pokok tanga benni. Di rakaat pertama baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Tapala maneng moka Al-Kafirun? Qul ya ayyuhal kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca qul ya ayyuhal kafirun. Biasa de na melo lettu. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما أعبد ولا أنا عابد. De na melo lettu. Massempajangi sibawa bainena. Makkeda bainena, "Lakum." Napudangi lakkainna, "Opa, sekali-kali kita jadikan rumah kita ini baiti jannati, rumah kita ini adalah surga." Makkeda lakkainna, "Jadi, itu massempajang barajama to sekali-kali." Oke, si mesti. Tamai mangngaribi, assempajangi, mabbangi lakkainna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makkeda bainena, "Weh, ya Allah, terima kasih banyak, ya Allah. Engkau titipkan suami yang sangat luar biasa dalam hidupku, ya Allah." Purai mabbangi kamai, pura nakama imangi lakkainna. Nobbini anakna, "Ona, ko kena mabbarajama ki sibawa ayana." Ayah. Oh, ayah. Ajjamaki. Pabbelanca baineta. Biasa tu engka ko kape-kapena tu tegere. Ajjamaki ayah. Pabbalanca baineta. Tamai mangaribi nakamai engkani anakna. Allahu Akbar. Makkeda bainena, "Ya Allah. Terima kasih banyak, ya Allah. Engkau titipkan suami pemimpin dalam hidupku yang sangat luar biasa." Mabbaca Fatihah lakkainna, simi lo doanganna la bainena, "Weh, terima kasih banyak, ya Rabb." Nabaca pangumpu e. Qul ya, makkeda bainena mati. Iya mana ko de nadapi cappa'na ayamu iyaro mati. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم. ولا أنا عابد. Makkeda bainena, "Oh, mateni ayammu."